Ще гьаб заманиялъ гьал наслаби гьадин квешлъун ругел? СССР коммунистазул заман букӀигун цадахъ Ленинил, Марксил къамазул идеологиябазул гьадагӀан квеш нилъ рукӀичӀеб заман. Ще гурелъидал рыночный экономикаялда цадахъ гӀемераб къварагӀел гьечӀебщинаб жо бачӀана. Гьелъ доб махалъ жиб букӀун батани, цинги ха микроб, гьанже буго вирус. Доб микроб къун абуна гьанже бугеб вирусаз. Гьелъ руго жакъа нилъ къуйдаса къуйде балагьазукьеги лъугьулел ругел, балагьазукьеги инел ругел. Ще, Аллагь жиндир лагъ мутӀигӀ гьавичӀого толар, валлагьи, толар, вацал. Неца цебе кьураб 7 сагӀаталъул лекция бу тӀуцебесеб коронавирус бачӀараб заманиялъ унти балагьал рещтӀиялъе асбабал абун. БачӀана коронавирус, нилъ Аллагьасде руссичӀо, щибго яшав нилъер хисичӀо, я руччабазул ретӀа-къай букӀа, я бихьиназул хьвади букӀа, щибго хисичӀо, бачӀана кӀиабилеб волна. Гьеб махалъги нилъ Аллагьасде руссичӀо, бачӀана гьанже рагъ, чан нилъер гӀулухъаби гьечӀел жакъаде бачӀине, метерде бачӀинейин абун, чан нилъер гӀулухъаби гьечӀел, жеги цоги балагь нахъеги ахӀизе бегьила. Нахъеги ахӀизе бегьила доб мобилизация лъугӀуларелъидалха, вацал. Единственный нилъер хвасарлъи буго нилъ Аллагьасде руссиялдалъ. Нилъеда гьеб салатул истискъалъ бихьизабулеб буго, цӀад балареб маха нуж гӀалахалде рахъайин. Басрияб ретӀелги ретӀун, чӀухӀараб гуреб, Лексусал рачун гурел, двухсоткаби рачун гурел, ретӀел мекъса-мекъса ретӀун, нужго гӀодорегӀан гьарун, хӀайванал рачун, лъим рачун, руччаби рачун, нуца нужерго зул гӀодобегӀанлъи Аллагьасе загьир гьабиз бугищха нилъеца гьеб загьир гьабулеб? ГьечӀеблъидалха. ГьечӀеб махалъ Аллагьас толарох. Валлагьи, толаро. Аллагьасул буял гӀемералу, гӀемералу Аллагьасул буял. Цо бу мутӀигӀлъичӀо, цоги бу мутӀигӀлъичӀо, цоги бу мутӀигӀлъичӀо. Гьелъ къулев лагъасе лъикӀаб бу Аллагьасдехунги вуссун жив мунажаялда вукӀин. Гьеб бу дие жакъа Дагъистаналъул халкъалъе къварагӀараб рагӀизе, хадубехун Дагъистан гурев Кавказалъул халкъалъеги къварагӀараб рагӀизе.